بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. Sura Bakarar ayat nombor 180 óite loi 182 foijjonto. Yiántu Allaye mori zoinna manúic ókkolor malor hissádar, mirasdar ókkolor mutalleka hotá sáf gorér. Yar age zin monsukor ayat fora gil, Allaye hodún ayatoré monsuk goré, zibár bodolar mazé areggúa ayat ané. Monsukor dui cókol óile age Allaye nazel goijjíl dé ayat ekkebaré maincór zehénottú uddá nelai féle, mithai féle, hótom gorí féle. Ar noóile hókum man hótom gorí dé, yíanor bodolat arekkán hókum aní dé. Tóile eén uggúa wokto aiccíl, ze thaimot musolman ókkolottún moribár thaimot, yáni moribár alamot zahér óiye dé thaimot biyaram óiye, mootor age manúic mori zaibói dé hódin alamot ókkol zahér noó né yá? Nizottú yó lage aññí mori zaiyum bói, dekó yáttu yó lage ibá mori zaibói, dhaktoror fáisala yó honótte honótte aiyé íte mori zaibói. Kintu húñc akol thík asé. Ei thaim íbar mazé mori zargói dé manúic íba zodi honó malor girósot dóiti gilé íbattú osiyot gorón zoruri accíl, fóros accíl. Kintu yar baade zaiyóre ayat mirasoré sáf sáf gorí borat gorí diya giyé dé asé. Moroiyar malottú íbaye félai zadde cis ínottú hone hoddúr hissá faibó, íin Allaye sáf gorí boyan gorí diyére ayat nazel óiye. Étolla e ayat ibár telawot adde, telawot gorár sówab baki táile yó ibár hókum baki nái. Ehón osiyot gorá noforibó ar. Osiyot goillé yó mana nozaibó. Ar osiyotor ekkán limit asé, hotá asé dé. Manúic uggúa 3 lak thiañ félaiyére mori zargói, 2 lak thiañr bútore honó osiyot noóibo. Ó tesára hissá zibá asé, ó íbar mazé osiyot ói faribó dé. Ar moroiya manúic íbattú hozzo asé né, yián saá foribó age, hozzo húzi féla foribó. Tóile yar baade miras borat óibo, yar baade osiyot jari óibo. Tesára hissár mazé zaiyére osiyot jari óibo dé. Maloré tin bák gorí, ek bákot ar dui bák eçé táibo, hoikká, miras borat óar ikká. Agottú dé ki gorí félaibo? Hozzo húzi félaibo yá. Tóile íin mirasor mosálar mazé sáf óibo. Mutamuti ayat ibá, ibát mazé ze hókum diya giyé, hókum yían mirasor hotá sáf gorí, borat gorí diyóre ayat nazel gorí baade, e ayat ibár telawot baki asé dé, hókum baki nái. Ziyán moroiyattú osiyot gorá foittó, osiyot fóros accíl, osiyot ehón gorá noforibó, goillé yó mana nozaibó. Zodi córiyotor baáror osiyot óiye dé óite gilé, osiyot gorár mazé yó bout dhílla goloti ói zagói. Étolla Allaye hókum yíanoré mithái di, ekkuare sáf gorí borat gorí diyóre Allah ayat nazel goijjé dé. Ó ayat monsuk goríyore yáttun aró behétor ayat aní diyum hoiyé dé. Behétor hókum yían Allar torfóttu malo diyé toó, Allah hoódde borat ó aññí gorí diyum dé, tui nogoris, tui golot goríbi. Toi yián hoódde Allah, كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت, tuáñrar bútottu honikiyór hañsé moot házir óiye dé óile, hoiyé dé éilla arí moot házir ówa mani, moribár alamot zahér óiye dé óile, إن ترك خيرا, Zodi mal félai zadde óile, en to háiran mani mufassirine keram ókkole bec mal en hoór. Cunanca Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar uggwá riwayot asé, háiran mani bec mal. Tóile al-wasiyatu, osiyot goron, mal félai zaile goi. Osiyot gora ziyán asé, yían tuáñrar uore foroz gora giyé, hámaha osiyot gora foribó lil walidain, bafmalla, wal aqrabin, ar mirasdar koribi egana gucílla, bil maruf. Dostur mutabek, dostur yían córiyotor dostur. Tuáñr monca mozin no, somajor banaiya dostur no, Allar córiyotor dostur mutabek. Haqqan alal muttaqin, muttaqi ólor uore yían hók. Tóile hodúne wosiyotnama leké dé eçé nainsafir sáñte leké, ar hodúne wosiyot leké dé ínoré bodoli féle. Lekóiya yé sóiyi leikké, baad me bodoli féle, miras loiya, foiya, egana gucí híne, eçé gúc diya sole, ukkátare hába sole, affuañore hába sole, neta ketare hábaiyóre, ikká gín ikká, ikká gín ikká, diya no foredde ibáre dibo, diya foredde ibáre no dibo, enten gorí féle wa. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu. Ze niki wosiyot fúni baade bodoli félaiyé wosiyotore. Fa innama ismuhu alalladina yubaddilunahu. Bodole de ítarar uore óibo de guná. Ó wosiyot leikké de, wosiyot goijjé de, wosiyot fúnai diyé de uwá, lekár maiddome ók, hotár maiddome ók, gobáiye otóba honó hákeme insáf goró, bisar goróiyaye bodoli félaiyé de óile bodoloiyar uore óibo de guná, ói wosiyot goróiyar uore no óibo, íba sóiyi goijjíl de óile eri. Innallaha samiun alim, becók Allah fúnoiya, zanoiya. Ubáiye hókkor wosiyot goijjíl de, insáf mozin goijjíl de, ín Allah zane, fúinne, Allattú zana asé. Yá tuáñra ínor sáte nainsáfi goródde, ín hone zaner, hone fúner? Allah fúner. Ei hísabe guná hattú óibo, bodoloiyattú. Accá. Ar hodúne wosiyot udda golot lekí féle, golot gorí féle. Hóde ezer fua dhoóñr gua añár bicí hédmot goijjé. Íbare 5 lakottú 2.5 lak tiya íbare di féla foribó. Ar 2.5 lak tiyar mazé hojjo bijjo fúzi tuzi ore zaá óibo. Ene guragara ar gúne faibo diya. Te tuñí ador goríyore, eçé tuáñr ador córiyote, tuáñr adororé hókum hoó no zaibo. Allar borat gorí diya zendilla ín loi óibo de. Te ze hone ki dhoradde óile wosiyot goróiyar torfóttu, faman khafa min musin janafan, torofdari goijjé, hone kiyór uore taniyóre wosiyot goijjé, hoiyé de éilla. Aw isman, yáto nainsáfi goijjé, zulúm goijjé, hone kiyór uore ziyán guná ariya. Fa aslaha bainahum. Ítarar mazé sula gorí diya, banai diya. Uba wosiyot lekáiye ba gobár sáñte hoói giyé. 5 lakottú 2.5 lak, 3 lak dhairek dhoóñr fútunire dibo, noóile bou dhoóñr guáre dibo, noóile cóñço guáre dibo. Ar gúnor hókkor mazé nainsáfi óiye, eçé Allar borat hísabe fúan insáf noór, íbar wosiyot hísabe addókottú aró bec bec wosiyot goijjé de íbare di féla forer. Te iín guná, héndilla gorá, torofdari goijjé de uwá. Te en óiye de óile ítara bekkúnoré buágarai ki goríbo? Esla goríbo, bekkúnor mazé banai dibo, durust goríbo, fit gorí dibo hotáre. Sóiyi gorí dibo córiyot mutabek. En íbar wosiyot laijjé de óile fala isma alai, guná no óibo. Yar age wosiyot laille guná óibo hoi ayat giyé uwá. Kiyá wosiyot hók goijjíl, laroiyaye lariyóre nainsáfi goijjé. Yá wosiyot goróiyaye nainsáfi goijjé, laroiyaye insáfor torof ainné. Etolla oçé wosiyot laroiya gunágar accíl, eçé wosiyot no laille gunágar óibo, laroiya gunágar no óibo. Innallaha gafurur rahim, becók Allah guná maf goróiya, bicí rahámwala.